Significado de la palabra mayordomo. Porque wi ink'a' naqanaw, mutz'o. Din mertoom. B'ar nachal aatin mertoom? Ma xanaw, ma bíblicamente. Ya? A'an taakaq e naq xineeb'oq maak'a' mas inna'leb', pero tento tinye b'ayaq a'in, xb'aan naq a'an a'in li majel sa' qajolom laa'o. Ninye k'iila sut, porque nokoorahink. Naqarahi jalan chi iglesia, naqarahi jalan chi paab'aal, noko'ok xk'eeb'al li qe jo' chan ru naraj li jun, ut moko a'an ta raj. Ella? Chanchan ta xeril le chaq xwank qakutankil laa'o yuwa'b'ej. Te'jerotik li yuwa'b'ej. Xe'jerotik yuwa'b'ej, ninqi b'oota xaab'eb' li roq. Ut eb' laj Pedro li tz'aqal aj b'atz'uneleb' yookeb' xtengi nakxuq'chan chi ha' sa' xb'oot li yuwa'b'ej. K'a'ut yal xrahil laj Pedro pero maak'a' xtzolb'al chirix. Ut li wank xtzolb'al, perpo jun xlanb'al li naq ink'a' taajil chi xaab' li roq. Eh? B'ak'b'o xb'een li roq xjiq'ixi re naq wanq xmetz'ew taawab'i. Eh? Pantalones rix jiq'. Ut laa'at ink'a' nakanaw, te'xchap aab'atz'leb' jotb'aq chawu. Porque moko tzolb'ilaq ta taawib' pecha. Kama' naq li naqapaab'al tzolb'ilaqo wank qana'leb', sa took'anjelaq, sa tooxik chi uub'ej pecha. Ma jo'kan chixjunilex? Ma nasaho' li qeek'a malaj ink'a'? Nak'ehaq naq sa' xch'ool li Qaawa' re. Chao. Jo'kan naq a'an a'in xyaalalil li aatin kach'in xink'am chaq eere, pero nawaj naq sahaq eech'ool rik'in. A'an a'in li qataqlankil laa'o misioneer, a'an a'in li qataqlankil laa'o naqak'e qib' cho'q aj predicadores. Pero wan naq k'a' naqanaw xyaalal k'aru yooko xch'olob'ankil, aran naqak'ut qaxutaan sa' qapaab'aal. Diga? Porque chixjunil li taab'aanu wan xyaalal, moko yal naqaab'aanu ta, moko yal naqaak'e ta. Naq intikib' rab'inkil li na'leb'ak wankin sa' wajb'ak, xiikil naqakatok sa' injolom uy pero mas neke'xye chankin, moko mas ta pe' neke'xye a'an, inna'leb' pe' yookeb' xk'eeb'al. Porque naq naqak'ulub'a li qana'leb', yaal ajwi'. Ut naq ink'a' naqaj, hey, tik rab'inkil. Kaqin wara rab'inkil. Ya? Kamada li ixqa'al. Li ixqa'al naq yoo chi putz'uk, li yookatako', b'alak iroq b'ukax xek'e majina eh. Uy, k'ak'e tawa. Kare li yuwa'. Ma xk'ulub'a xk'utb'al a'an. Maono laj taw porque ke'ch'ok yo. Yoo chi awnik li ch'ina ch'ina saaqin aran nak'amok traj ch'ina saaqin kama' la tere maal li smat ngeere yookeb' chi awnik li sut rub'el chi li k'al chi li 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 awa. Ma chaab'il toqon naq ke. Kichal li yuwa'b'ej allí taak'e wa' b'onsilal k'ake wi' taawa' xko' sa' ochoch. Ma taw xtrab'aj qajo' naq ke. Ut soora k'amok re ma jun aj naw awnik. Ya awonik. Entonces, kama' naq kinaqak'ul sa' qapaab'aal. Bueno, pues.